อ่ะฮัลโหลวิ่งมาแล้ว เกือบไม่ทันแป๊บนึงขอแล้วสักครู่สวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยอย่าลืมทานข้าวทุกคนผมแบบรีบกินข้าวแบบอย่างรวดเร็วเดี๋ยวผมสับจอแป๊บนึงอุ้ยอีกแป๊บนึงเขาก็จะขึ้นแล้วอีกประมาณ2 นาทีอุ้ยสวัสดีครับหลันเต้สวัสดีครับเดี๋ยวนะผมต้องเปิดจอนั้นเสียงเกมดังไปปะเสียงเกมน่าจะดังไปแต่เดี๋ยวผมค่อยปิดให้ผมก็อยากปิดเดี๋ยวOfficialจะไลฟ์อีกประมาณอีก2 นาทีหรอ ประมาณ1 นาที2 นาทีอ่ะเดี๋ยวผมเข้าเกมก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวนะสิ่งนั้นมีไหนสิ่งนั้นทำไมสิ่งนั้นโดนปิดโอเครีบแบบรีบมากผมเพิ่งกินข้าวเสร็จแล้วผมแบบเอาอีดีนะมันจะขึ้นไลน์แล้วมันจะต้องอาบน้ำก่อนไหมแบบไม่ทันละเดี๋ยวดูนี่เสร็จเราค่อยลงไลฟ์ไปอาบน้ำแล้วค่อยกลับมาเล่นเกมต่อแล้วกันโคตรแย่ก็คือตอนนี้สภาพมันแบบถอดชุดข้างนอกออกมาแล้วดูแล้วอยู่ในสภาพแบบเหลือแค่ชั้นในแย่มากต้องบอกให้เขารู้ไหมก็ไม่ต้องแต่ว่ารู้นั้นพูดไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องปิดเสียงเกมเพราะว่าเดี๋ยวฝั่งหนึ่งOfficialจะขึ้นไลฟ์ขึ้นยังกรุณาไปหยิบข้าวหยิบน้ำหยิบขนมมารอภายใน1 นาทีทุกอย่างกำลังจะเริ่มเฮ้ยวันดีร้านเชลแต้มเชิญมาทานข้าวเย็นอย่าลืมทานข้าวเย็นกันทุกคนมันแบบเป็นเวลาแบบทุกคนกำลังกลับบ้านทุกคนกำลัง กินข้าวเย็นแล้วแบบOfficialก็ไลฟ์แต่ถ้าเป็นที่จีนตอนนั้นก็ทุ่มครึ่งแล้วใช่ไหมกินอยู่หน้าคอมได้เลยแล้วฝนก็ตกลงมาแบบเกือบกลับถึงคอนโดไม่ทัน เข้าห้องปุ๊บแบบเทลงมาทันทีแบบว้าวเดินชายนี่มันคือเปียกเป็นลูกหมาตกน้ำแน่ ถ้าอยู่กทมตอนนี้ก็น่าจะฝนตกแบบบึ้มบั่มเดี๋ยวนะเรามีชื่อแพทแล้วใช่ไหมของแพท 1.4 ดูเหมือนจะได้โฟกัสไปที่ในเรื่องของมาเซเว่นน้องมีนา Jolted awake from a winter dream ชื่อไทยชื่อว่าอะไรผมเขียนไว้เองแต่ว่าผมก็ลืม ชื่อไทยชื่อว่าตื่นจากฝันวันเหมันก็ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ทำเควสน้องมีนาก็รีบไปทำก่อนขึ้นแพทแล้วกันจะได้มันไม่มีเนื้อหาอะไรเยอะหรอกแต่ว่าเขาเลยเป็นเหมือนแบบเอาเป็นว่ามันเกลิ่นนิดนึง เมื่อคืนเล่นแบบสภาพคนง่วงเล่นแบบจับใจความอะไรได้ไหมก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้แต่รู้สึกว่ามันก็ไม่มีอะไรให้จับ โอเควิ่Official ขึ้นรถไฟรอละเดี๋ยวเราจะปิดเสียงเกมแล้วกันจะได้ไม่ซ้อนกันออกไปหาหน้าบ้านมาวิ่งหนีฝนกลับเข้าบ้าน เฉียดฉิวถือว่าเซฟอย่างน้อยข้าวกับเราก็ไม่เปียกแต่ว่าพี่ได้เดินตลอดไหม ไม่นะแต่เห็นใจช่วงแบบเดี๋ยวนี้ช่วงนี้ฝนตกตอนเย็นแบบบ่อยเรื่องงานปุ๊บฝนก็ตกปั๊บแบบโคตรแย่ ตกแบบชีวิตที่รถติดอยู่แล้วเจอฝนตกนั่นคือยับเยินแต่สู้ๆนะทุกคนวันนี้วันศุกร์ละพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์ก็จะได้พักละจริงๆเขาจะต้องขึ้นตอนน่าจะมีเวลาอีกประมาณ5 นาทีใช่ไหมแต่ว่าเขาน่าจะขึ้นก่อน5 นาทีให้เป็น waiting room
แต่แอบบ่นเรื่อง waiting room นึงกว่าจะทำไอ้แบบขึ้นไลฟ์ก่อนแบบก่อนเวลาจริงสัก5 นาทีเนี่ย กว่าจะทำแบบตอนเกนชินอ่ะเขาเพิ่งมีปีนี้มั้งที่แบบมีแบบขึ้นไลฟ์ก่อนแป๊บนึงแล้วก็แบบมีเปิดประตูรอของฝั่งทวิชกับ YouTube นะแต่ของฝั่งจีนอ่ะเขามีเปิดประตูรอแล้วแต่ว่าของฝั่ง YouTube กับทวิชอ่ะชอบมาแบบมาตรงแล้วก็แบบเปิดประตูเข้าไปปึ้งเลยแล้วแบบ ผมรีเฟรชไม่ทันลุงนัดใส่แท็กเกมถูกไหมถูกแท็กสตาร์เดลโอเคแต่จริงๆไลฟ์น่าจะไม่เกิน30 นาทีมั้งแล้วก็วันนี้สตาร์เดลมีแจกเพชรใช่ไหมมีกิจกรรมเริ่มแจกเพชรล็อกอิน7 วันได้ทั้งหมด800ก็น่าจะเป็นเขาเรียกอะไรวันชาติจีนปะถ้าดูจากปฏิทินตามโลกจริงอาจจะเป็นวันชาติจีนกับวันไหว้พระจันทร์นั่นแหละอะไรนะสวัสดีครับคุณดีเทอร์มินอลสวัสดีครับฟูนี่ไงเราอยู่กับไลฟ์สเปเชียลโปรแกรมรางดาวเขาจะมีซับไทยไหมไม่น่ามี ซับไทยน่าจะมาหลังจากไอ้นี่หลังจากลงไลฟ์ไปแล้วประมาณ30 นาทีปะสักพักหนึ่งแต่สงสารตัวเองอะเมื่อคืนแบบ ทำไมต้องฝืนสังขารขนาดนั้นง่วงก็ไปนอนลงนัดแบบไม่ต้องกลัวสปอยขนาดนี้แต่ถือว่าเควสมันจบเร็วอยู่ประมาณชั่วโมงนึงก็โอเคตอนแรกแบบทำใจแล้วแบบตี 3แน่ๆ จะร้องไห้ผมที่ต้องวิ่งไปอาบิสเกนชินก่อนเฮ้ยเกนชินจะรีอาบิสแล้วใช่ไหมวันเสาร์นี้ใช่ปะของเกนชินแต่ว่าของรางดาววันอาทิตย์นี้นะ MOC Memorial Chaos จะรีสตาร์ทคืนวันอาทิตย์นี้อย่าลืมไปลงกันใครที่ยังแบบค้างดาวไว้อยู่ก็อย่าลืมไปลงลุงนัทก็เช่นกันลุงนัทเพิ่งลงถึงชั้น7 8 9 10ยังไม่ได้ไปแตะเลย เดี๋ยววันนี้จะเล่นเควสภารกิจเพื่อนร่วมทางอีก3 คนให้จบก่อนเดี๋ยวตัว MOC ค่อยๆทยอยเล่นละกันยังเหลือเวลาเสาร์อาทิตย์อยู่ผมน่าจะเก็บทันเดี๋ยววันนี้วันศุกร์ไม่ใช่เหรออาบิสฮงไคอาบิสฮงไกเหรอใช่วันนี้วันศุกร์แต่ว่าวันอาทิตย์อาบิสรางดาวกับไอ้นั่นนี่ฮงไคเจิร์อาบิสรางฮงไคเจิร์อาบิสรีตอน3 ทุ่มวันอาทิตย์ส่วนรางดาวตี 3วันจันทร์ ตี 3วันจันทร์ที่แปลว่าคืนวันอาทิตย์นั่นแหละแต่เกนชินมันวันนี้วันที่29ใช่ป่ะพรุ่งนี้ก็30วันสุดท้ายแล้วนี่ของเกนชินวันเสาร์พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วเกนชินสวัสดีครับคุณเมจิโมโมะอ่านถูกไหมเมจิไม่ใช่เมชาใช่ไหม เมจิโมโมะสวัสดีครับน่าจะเริ่มละหุ้ยโปรแกรมพิเศษนี้นำเสนอเขาเรียกองค์กรสันติภาพดวงดาวใช่ไหมหุ้ยเดี๋ยวมุมนี้มันไม่ได้ปะ ทุกคนคุ้นๆมะไม่คนที่ไม่เคยเล่น Impact น่าจะไม่คุ้นแต่ว่าผมที่เล่น Impact มาแบบ ท่าทางตะกี้แบบคุ้นๆนะ เสียงเบาไหมเสียงเบาไปปะเมจิโทเมชิโมโมะโอเคเฮ้ยทุกคนแล้วคุณโมก็เคยเห็นใช่ไหมของ Impact ที่เป็นเอลิเซียแบบไลฟ์เปิดตัวของเขาก็แบบนี้เลยแต่เราจะพยายามไม่โคเปียมเยอะขอโทษ เราจะพยายามไม่โคเปียมเยอะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเปิดด้วยเทเลอร์ก่อนองค์กรสันติภาพแห่งดวงดาวเหรอเข้าใจก็ได้
วิเราอยากรู้ว่าเราจะไป ดาวดวงใหม่เลยไหมอ๋อนี่จะน่าจะยังอยู่เมโลบอกอยู่ใช่ไหมมันคือสนามประลองไม่โทรปาสเราเห็นกุยไหนเฟิงกุยไหนเฟยใช่ไหมโอเคอันนี้เป็นโทปัสกับนัมบี้สวัสดีครับร้านพีบีซีนโยนเหรียญจากตอนเทรลเลอร์ของ TGS แล้วก็จิงเลี้ยวที่กลับมาที่หลัวฝูผมขอโทษผมลืมเช็คเสียงว่าเสียงมันเบาเกินไปแล้วมันก็ดังเกินไปเลยหรือเปล่าลุงนะวิ่งก็ถอดผ้าปิดตาแล้ววิ่งเขาชื่ออะไรนะไปเหิงใช่ไหมกับอดีตของเบลดเขาชื่ออะไรเราจำชื่อเก่าเบลดไม่ได้อะอ้าวแจกโค้ดเลยเดี๋ยวนะที่ AP8ลุงนัทพิมพ์ผิดลุงนัทช่วยแก้ทีผมขอโทษอาจารย์จิงลิ่วแพทหน้าเราจะมีล่าสังหารธาตุไฟโทปัสแอนนัมบี้แล้วก็ทำลายล้างน้ำแข็งจิงลิ่ว5 ดาวแล้วก็ตัว4 ดาวจะมีกุยไหนเฟิงเขาผมจะไม่ได้มันเป็นเฟยหรือกุยไหนเฟิงเป็นลบล้างธาตุไฟใช่ไหมอันนี้เป็นภาพโปรโมทของแต่ไม่ใช่โปรโมทที่เจหรอมันเป็นโปรโมท PlayStation หรอวันที่11นี้ของ PlayStation 5 ก็จะเล่นรางดาวได้เมื่อไหร่สกิลลัมจะเข้าตู้Can't wait to catch it all on camera. Like Jing Liu. Never thought we'd meet a living Xianzhou legend. She's super interesting. ตำนานที่ยังเป็นชีวิตอยู่ตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ของเซียนโจอาจารย์จิงลิ่ว I was a little nervous when the director told me I'd be introducing her today. เดี๋ยวนี้น้องมาจะมาแนะนำอาจารย์จิงลิ่วให้เราฟัง Elegant, experienced, and dangerous lady to help me with the intro. Next up, let's put our hands together and welcome Miss Himeko, navigator of the Astral Express. วันนี้มีฮิเมโกะมาเป็นแขก Wow, Marge, is that how you see me? I'm very flattered. Himeko, you're here already? That's right. I walked in just as someone happened to be calling me a young, elegant, experienced, and dangerous lady. You're all those things? So, you want to take it from here, Himeko? Sure thing. Where were we? แสดงว่าฮิเมโกะ Hi, everyone. ยังเด็กอยู่นะ I ยังไม่เป็นป้า navigator of the Astral Express. Today I'll be introducing you to a living Xianzhou legend, Jing Liu. แต่จริงๆถ้าเกิดเทียบกับตัวละครที่เราเจอมาทั้งหมดจะเรียกว่าป้าก็ไม่ได้นะว่าแต่ละคนแบบหลักร้อยฮิเมโกะเคยเป็นเด็กกันเลยเดี๋ยวฮิเมโกะจะมาช่วยมิซึกิแนะนำตัวอาจารย์ย่าจริงด้วย Ever since I first caught sight of her in Yenqing's tracking entries, I was completely hooked. She's Jing Yuan's previous master.
เป็นอาจารย์ของจริงหยวน all kinds of hidden stories to tell. As one of the High Cloud Quintet, she was once the เป็นหนึ่งใน strongest ห้า master นั on ก the รบ Luofu. เขาเรียกอะไร However, due to the effects of อะไรนะ Mara, she sometimes ควิน loses her grip คราว on ในควินเจ็ดอะ reality, ภาษาไทยเขามี perceiving ชื่อเรียก herself ปะ as an ห้าขุนพลแบบ unstoppable sword.สุดตรึงของ Jing Liu's so สาพันธ์ ruthless. ชินโจ She even attacked her apprentice's apprentice. And she figured out Yenxing's fighting style just from the sound of his swords. I'd bolt if I saw her coming my way. ถ้าสังเกตนะว่าสำนักอาจารย์จิงหลิวเนี่ย After the จะชอบ Mara ถือ took ดาบ hold แบบ of เนี้ย Jing Liu, ถื she อดาบแบบ became a different เอา person. As for the เอา day ปลาย she ดาบ crossed ขึ้น paths with ชี้ขึ้นฟ้า Yanqing, it was quite the twist of fate. จับดาบกัน I แบบนี้หมดเลย guess so. In any case, Jing Liu is unpredictable at the best of times. But if you catch her on a good day, she's as calm as moonlight on a silent night. Nicely put. Her power is actually deeply เยือกเย็น connected เหมือ to น the ดวงจันท moon's ร์ในคืน phases. ค่ำคืน Jing เงีย Liu บ is an ice-type character following the path of destruction, who uses two different states in combat. Different Ah. states? What's that? Think of it มี this สอ way. ง When ส Jing เตจ Liu is in prolonged combat, her Mara-struck persona takes over and she changes states. อ๋อมีตอนที่เป็น When มารา Jing สตัก Liu แล้ว uses ก็ตอน her ที่ skill, Transcendent Flash, she ยังไม่โดนมาราสตักครอบ accumulates งำใช่ไหม stacks of ก็ syzygy. คืออ๋อมีตอนเปิดตากับปิดตา Isn't Transcendent Flash the legendary sword move from Mr. Cien's story? The one that cuts through time itself? You sure seem well-versed in High Cloud Quintet stories, March. When syzygy stacks up to a set ก็ amount, คือกดสกิล E แล้วจะ Jing เปิด Liu is ภาพปิดตาใช่ไหม consumed by Mara and enters a spectral ไม่ transmigration ใช่ มัน state. คือ In the spectral transmigration state, Jing Liu's every attack deducts a งั้น set ถูกแล้ว percentage ก of ดสกิล E ก็ HP เปลี่ยน from ส her เตจ allies' max HP. However, her attack ส่วน increases ส่วนพรสวรร according ค์ to เป็ the น corresponding total HP consumed. See? I told you she attacks her allies. While in the spectral transmigration state, Jing Liu's skill, Transcendent Flash, becomes Moon on Glacial River, and she is unable to launch basic attacks. Moon on Glacial River doesn't consume skill points, but does consume stacks of syzygy. When stacks reach zero, Jing Liu exits the spectral transmigration state. Jing Liu's ultimate, Floor Ephemeral Dream Flux, deals a set percentage of her attack as ice damage to a single target and adjacent enemies, as well as อ๋อ granting เป็น her อันติ additional stacks of อันติเดี่ยว syzygy. ใช่ไหม Whether it's normal state Ice Beauty Jing Liu or red-eyed มีเล่น spectral 2 สเตจ transmigrator เปิดตา state ปิด Jing ตา Liu. She's แล้วก็ one heck of a sword master. ผมจับใจความตรง According to talent Xianzhou พอสอนไม่ได้อะ records, ว่า she was taken by the อาจารย์ทำอะไรได้ Tenlords before the onset of ส่วนนี้เป็น Mara เทคนิค and subsequently detained in the มี shackling ฟิล prison. น้ำแข็ง The ใช่ไหม famous confrontation with her ทำดาเมจ apprentice Jing Yuan would come later. Becoming Mara-struck is an unavoidable fate for Xianzhou long-life species. But they're still trying to find a way to break free of the cycle. แต่อยากรู้ว่าถ้าไม่ถึง Brand new 1.4 mission, clouds leave no ถึง trace. ขึ้นเขาเรียกเข้ามาราสตักเตจแล้วไม่เสียสติ ยังคุมสติได้อยู่อะ It seems มันต้องเป็น an unexpected visitor อะไร has ที่ไม่ธรรมดา extended an invitation and is looking to connect with อาจารย์ก็มาพร้อม Guan กับ Hong to delve deeper into เคว the ส tale ภารกิจ of เพื่อนร่วม the ทาง Xianzhou. คราวนี้ Past โน้ตเควส events may feel distant in the present, but it's only right to give this story its proper แปลเป็นไทยว่าอะไรอะ conclusion. เมฆ จางอะไรร่องรอยเหรอ times of old reunite with familiar faces and find themselves in a world drastically reshaped from the one they อุ้ย once knew. เขาจะได้เล่าต่อ I แล้วใช่ไหม heard the reason Jing Liu wears a blindfold is to avoid catching sight of certain objects on the Xianzhou. Things that would trigger her memory and the Mara inside ดู her. ไปหืนอีก Well, not seeing isn't the จิ้ง same จอก as not คือยังไงมันก็ remembering. She's never forgotten those who fought alongside จำดีน her. กับ As for ไปลู่จ solving ริง the Mara predicament, we'll just have to stay tuned for the upcoming Xianzhou ๆ story. ใครมาก่อนเหรอ แล้วว่าจริงริ้วน่าจะมาก่อน Looks like แต่เดี๋ยว Jing รอเขาประกาศ Liu's ตู้ก่อน next move is gonna be trending all มาช่วงนี้ over ใน the ได้พังตลอดอุ้ย Xianzhou. ไม่ได้ช่วยตั้งสติก่อนแป๊บนึงผมเป็นผู้ชาย Hey, Himiko, what if I start doing my own live streams? They could track Jing Liu's every step. I bet they'd get วันนี้ loads นาง of เทลซ่า views. เทลซ่าคือใคร Sorry, March. I wouldn't recommend chasing trends. Your content will probably end up clashing with the IPCs. Really? But my favorite streamers are always saying you gotta go with the hype. Huh? Anyway, how do you think I'm doing so far, Himiko? For this episode, I did loads and loads of research. Plus, I got lots of tips from my favorite streamer.
เดี๋ยวนะ And which streamer was สตรีมเมอร์ที่น้องพูดถึงคือใคร She's a streamer called Gwen. อ๋อ Her streams are super entertaining. น้องสีดาวคนนั้นใช่ไหมกุยไหนเฟิง Gwen I can't say I've heard of her. กุยไหนเฟิง You ตัวเอ็น haven't? ใช่ไหม She's on the CN show too. How about I know. I'll tell you all about her. เราจะเห็นชื่อน้องอยู่ในตรอกออรัมนิดหนึ่งนะเป็นนักรีวิวคอนเทนต์ครีเอเตอร์แล้วก็อยู่ในไลฟ์โคนแต่ตอนนี้มาละวิปุ่งตี้ทิ้ง There was น่า one รัก night I เกิน couldn't sleep, and I ended up watching Gwen มันเป็นท่าพื้น Quiet ฐานของดาบ live จีน stream. นะเท่าที่เห็นมา I've never heard anything like it. I subscribed ก็จริ straight ง away. It was meant to be. Her attire is แต่ชอบที่แบบ very ความ CNJO, จิตสำนักนั้นแบบ but it จับ feels ดาบเหมือน like กันหมดเลย she's not from the law ถ้า field. จริงหยวนถือดาบ She's ก็น่าจะ not แบบ from จับดาบ any ไม่ of ต่าง the จาก CNJO จริงเรียว ships. เปรต I think her real name was Guinevere or something. Anyway, Gui means fine wood, Nai means to exist, and Fen means fragrant. Su Shang came up with it for her. She's her bestie. What lovely imagery. I know. Plus, if you think about it, Guinevere and Gui Naifen do sound kind of similar. If you say them a few times, right? We might want to steer clear of wordplay, March. I heard the CNJO issues เป็น fines ผ่าน her. ลบล้างสีดาว Seriously? CNJO culture is vast and profound. There's still much to learn. Gui Naifen says that Su Shang is always schooling her on local culture and นี่มันน่ารัก customs. อ่ะ Su แล้วมี Shang is as Xianzhou as it แล้วมี gets. I feel เรา like จะเป็นตี้ถิง everything ใช่ไหม I learned น่า about จะ the เป็น Xianzhou I เราเรียก learned ตี้ถิง from ไปก่อนแล้ว them. กัน แล้วมีตี้ Live ถิง streaming, ของกุยไหนเฟิง Guilan, แล้วเราก็มี passion for CNJO นัม culture. บี้เหรอ น้องชื่อ Gwen นัมบี้ Ifen ใช่ไหม seems ของโท like a ปัส girl of many talents. She is. Although I feel like she mainly uses them to impress her bestie. Did you know that Gwen Ifen is actually a street performer? Not to mention she's also super talented on the แสดง battlefield. Gwen Ifen is a fire เขาเรียกอะไร type นักแสดงข้ามถ character นน following the ได้เหรอ ใช้ path คำนี้ได้เหรอ ability. When using her skill, Blazing Welcome, Street Gwen performer Ifen launches firecrackers, dealing fire damage to her target and adjacent enemies with a chance ส of กิลเป็นการ inflicting ปาระ burn. เบิด After unlocking the trace high pulls, her basic attack, Standing Ovation, also has a chance of inflicting enemies with burn. ผิดปกติ I'm มีโอกาส curious. สร้างสถานะ Why ติดไฟ firecrackers exactly? Gui Naifen says that in Xianzhou legends, artists use firecrackers to fend off scary beasts. In return, the nobility ประทัดเอาไว้ขับ supported ไล่ the สิ่ง artists ชั่วร้าย financially. Gui Naifen is just continuing the tradition, and friendly locals are only too happy to support her. Funnily enough, her talent is called Patreon benefits. When Gui Naifen is on the battlefield and an enemy sustains burn damage, there's a chance they'll enter a fire kiss state. Fire kiss is Oh. stackable and limited to a set number of turns. มีสถา While นะ in the fire kiss state, พิเศษ enemies เป็น Fire sustain Kiss increased damage. Which reminds me, I think Gui Naifen live streamed a battle once too. Her ultimate. อารม Watch ณ์เหมือน this ไอ้นั่นปะอีโรด showstopper. ของคับกา Summons and เอ้ย detonates ได้ an คน even คับกา bigger firecracker in the form of a D-ting, dealing fire damage to โอเคน้องชื่อตี้ all ถิงเหมือนกัน enemies. Targets already inflicted with burns sustain additional damage as a set percentage of the fire โอเค damage. เป็นการ Is ตัวละคร this เน้น what ติด the kids call ธาตุไฟ เอ้ย going ติดเผาไหม้ viral? I'd love to see her ถ้า combat เกิด live stream อ่า data. จาก I ทา bet เล it น was ก็คือ an ถ้าเกิดมี instant hit. มอนเตอร์ About ติด that. เผาไหม้ประกาศติดส Her ถานะไฟ stream ก็ was คิด taken เพิ่ม down halfway through. ก็เป็นการ I think she violated the platform's ทำดาเมจดอทใช่ไหม fire safety ดาเมจดอทเพิ่ม policy. ส่วนนาทีก็ทำให้ตัวที่ติดดาเมจเผาไหม้ได้รับดาเมจ What do เพิ่ม you think? Got a better picture of Gui Naifen now? And I can see why you're so fond of her. ก็คือเหมาะกับการไป Cool, อยู่กับ isn't ตี้ she? ไฟ I'll message you the link to her Send it. streams right เผา now. ไหม้ให้มอน Sometimes ปริก she มอน even sends มอนติด gifts เผา to ไหม้ her ก็ fans. มีโอกาสติดสถานะ Hey ไฟ Gwyn, คิด check เพิ่ม this out. Scale Gorge spring water, clear and tasteless, rich in calories. One sip. Ah, you just saved yourself a meal. Actually, I bought some 5-liter Scale Gorge spring water during Gui Naifen's last stream. When you're watching her stream, you gotta be ready to grab the deals. They're awesome. Oh, wait a minute, March. If that's the case, those bottles of Scale Gorge spring water in the Express's storage room, you bought all of those? Yeah, what about them? Interesting.
Just the other day, Welt was telling me about his new healthy lifestyle habits. Apart from exercise, he's been drinking 8 glasses of water a day. Strangely enough, he's gained a little weight. Guess it must have been... So Mr. Yang was drinking the... ดื่มน้ำวันละ8 ชั่วโมงนอนวันละ 8 แก้วนะทุกคน Himeko. อะไรเนี่ยไม่ใช่ลุงนัท The next person we'll be talking about is Topaz. เราเข้าประเด็นแนะนำโทปัสแล้วกัน So, ทำไมนี่มีกดขนหายใจล่ะ Actually, I don't know either. But the director said that Topaz works for the IPC. She even knows that โทปัส presenter ทำงานให้กับองค์กรสันติภาพ Speaking of, let's get him on the line. He can introduce Topaz. มันคือชื่อเต็มเลยนะองค์กรสันติภาพระหว่างดวงดาวใช่ไหม IPC Albert. อ๋อ สวัสดีอัลเบิร์ต อุ้ยเราต้องให้อัลเบิร์ตเป็นคนแนะนำสกิลตรงนี้เลยเหรอ I'm your good buddy Albert. Why did our art style change? On my show, we go by my style. Up next, allow me, Albert, a professional Interastral Peace Corporation anchor, to introduce to you my guest and IPC colleague, Topaz. อ๋อเป็นเพื่อนร่วมงานของอัลเบิร์ตเหรอ เขามาเก็บหนี้หรือเขามาทำอะไรเราอยากรู้มากเลยวิน่ารักเกิน มีการนุ่ยหมูด้วย ลุงรู้โสดเฮียไม่อยู่วิรู้แสบใช่ไหมเดี๋ยวนะแค่นี้เห็นรีเวอร์เจ็กไลท์ตอนบ่ายฉันบอกว่าไม่อยู่ตอนค่ำโอ้นะไม่ใช่ว่าเขาไปหาจูหรอ In the IPC Strategic Investment Department, currently heading up the Special Debts Picket Team. She's a combination of elegance and remarkable ability. The Special Debts Picket Team. จริงนี่เป็น I กิจ think กรร I've ม heard ดี of them. มีได้ Well, 1 as ส you กิลได้ may 2 know, among the universe's major โอ้ investors มา and นะอยากได้ lenders, the IPC is a แผ่น big นี้มีแต่คนสวย fish. And with so many venture capital projects, there are bound to be bumps in the road. Topaz is our go-to person to smooth out the bumps and make sure we recover what's owed. Oh, I get it. So the corporation's in the red? When dealing with น่าจะเป็นพี่สาวคนรวย Topaz's methods are swift and effective, saving the IPC from many a potential loss. She also has a great knack for investments, turning even the bleakest projects เป็น into พี่สาวนักลง success ทุนเหรอ stories and ensuring huge returns for the corporation. Wow, impressive. Does she have ล่า some สังหาร kind of ทาสไฟ superpower? Within the walls of the IPC, there is indeed a rumor เราเดา that ว่า Topaz's โทปัส star กับ success กุยไหนเฟิร์น might น่าจะ have มาตู้เดียวกัน something of the supernatural อารมณ์แบบ about it. Oh? เป็นตัวดาเมจกับตัวซับ Supernatural? เอ้ยเรียกว่าต้องเรียกว่าตัวดีบัฟดิ Nathan's ghost hunting streams. Ghost hunting? Let's not jump the gun. When people think of Topaz, they don't think about ghosts, but a certain unmistakable companion. I'm talking about her warp trotter, Numby. They may look like a cute mascot, but Numby is Topaz's trusted sidekick, both at work and out on the battlefield. Numby has a keen sense for sniffing out wealth. Security checks, สรุปน้ำเบียร์ไว้ calculations are all child's เหมือน play แม for ว this กวักเรียกตังค์เหรอ ไม่ใช่ มันน่าจะดูดตังค์ได้จริง Topaz, they traverse the cosmos, resolving any and all debt disputes that could threaten the IPC's operations. Numby is a legit employee. They even have an official role and title. Really? Really? And don't forget, the corporate world mirrors the battlefield in more ways than one. Topaz's prowess in the former is just as swift and formidable in the latter. And you better believe Numby plays a huge part in that. Topaz and Numby are fire-type characters following the path of the hunt. At the start of an ally turn, if no enemy on the battlefield is inflicted with proof of debt, มีมูฟบิน Topaz ด้วย will inflict this state on a random enemy, มีหมูอว thereby กาศ boosting เดิน the ไปตาม follow-up แบบ attack ด้วย damage they receive. แล้วก็บินอยู่ข้างตัวตลอดเวลา Numby starts out with an initial speed and acts autonomously, attacking enemies inflicted with proof of debt. Excluding Numby's own turns, every time an ally follow-up attack hits an enemy inflicted with proof of debt, Numby's action is advanced forward. Seems like Numby and Topaz share a strong bond. เป็น They make การ a โจมตีต่อ tight เนื่อง unit. ใช่ไหม Speaking of Follow which, up. Topaz's Follow up skill, attack. difficulty paying, is able to แล้วเป็น reallocate ล่าสัง proof หาร of ที่ debt มี to a different target, allowing Follow Numby up. to immediately launch an assault and deal a set percentage of Topaz's attack as Difficulty fire paying. damage to the new target.
This counts as a follow-up attack. อันนี้เป็นสกิล Topaz's โยน ultimate, Turn a Profit, นับบี้ allows ใส่ Numby to enter the Windfall Bonanza state. In this state, Turn a damage and crit profit. damage dealt by Numby both experience an increase. สตอง That wasn't enough. Every time an ally's basic attack, skill, or ultimate hits an enemy inflicted with proof of death, Numby's action is additionally advanced forward. After Numby launches a set number of attacks, this effect is dispelled. อ๋อ Whoa, มี follow up Numby's attack 2 got แบบใช่ไหม moves. Some believe that everything Bep- possesses a bep- soul. I believe that if you treat all living แบบหมู things ตบหน้ากับ with แบบหมูปล่อยพายุ genuine ใส่ care, regardless of whether they're human, they'll respond in kind. Hold So on to technique your then- hats, folks. ตามหา Numby's กล่อง not เหรอ done yet. อุ้ย Topaz and Numby's technique, explicit subsidy, allows จากนี้ต่อไป Topaz to เราก็ไม่ summon ต้อง Numby เปิด when โทโย entering แล a บ match. เพื่อหา Numby กล่อง then automatically seeks out basic treasures and trotters within a แล้ว certain แค่ range, leading Topaz right to the loot. เดินไปกับ The โท best พาส part? อุ้ย Trotters won't be ให้ alerted เปลี่ยน to ผม their เป็น approach. คาฟ This ก้า effect ขอบคุณ doesn't ครับ even consume technique points. อุ้ย If Topaz and Numby enter combat after เอาไป using เจอ their มูด้วย technique, our little warp trotter regenerates a set amount of เป็นคนพา Topaz's สำรวจที่ดี energy after launching their first attack. If Topaz and Numby are still in the team after winning a battle entered in this way, the team receives a small amount of additional credits up to a set daily limit. The above also goes for winning battles entered in this way ถ้าไม่ได้ within ตัง the ค์เพิ่มเหรอ simulated universe. ว่าไง But นะ instead of credits, the team receives a small amount of cosmic fragments with a chance Ui. to bag a random curio. ถ้าเอาไปลงซิงอยู่ได้คอส That's มิกแฟก quite เป็น the เพิ่มด้วย skill set. Seems like Topaz and Numby have a bad cop approach to debt collection. มีแต่รวยกับรวย All that and no Profit. debuffs. We might as วัน well นี้ร้าน call บูมพิง Numby ผมเปิดโหมด the สู้ๆนะ omnipotent cosmic piggy bank. แต่แพทหน้าผมอะผมน่าจะอยู่ในช่วงพักเพชรเพราะว่า There's an eon of แพทเนี่ย prosperity out สูบ there. ผมไป I doubt เรียบร้อยเลย they ฮะ want competition. ทั้งเศร้ายนจันทราแล้วก็ทั้งผู้เฉือน Topaz แบบ doesn't care หมด much จ about ริง Numby's wealth-generating ๆก่อน ability. จะไปรออาร์เจนติ Here at แพ the ทหน้า IBC, she has a reputation ที่แปลว่า for being 1.5 clear as a whistle. Money just isn't that important to her. Money is a means, not an end. Work should make you happy. Topaz looks after Numby because she loves them. Simple as that. That's not all I heard. In version 1.4, Stagnant Shadow's Shape of Scorch will be going live. Beat it, and you can snag the essential เราจะมี material required Stagnant for Shadow Topaz and Granite บอส Searing อัพ Steel ตัวละครใช่ไหมไม่ Albert, are you sure Topaz is just your colleague? It feels like she's got a way bigger role than you. What? Clearly, you've never worked in a top-tier มีการ company. แ In a ซวเอาเบิร์ดด้วย enterprise like ours, we stress a horizontal approach to management. As long as one has their own เป็นแค่เพื่อนร่วมงานจริ methodology, งหรือเปล่าพี่ finds their own niche, and employs their own strategy, they can exert unlimited influence and change the fate of a project. Himeko, is he making any sense to you? I'm not quite following. Look, I might not get the ins and outs of investing, but I know my way around a presentation deck. Those dazzling slides on Topaz. Yup, my creation. Impressive. It's all about making yourself indispensable in เขา the มาว่ะ workplace. And if Topaz were here right now, she'd acknowledge my presence with the utmost respect. How's it hanging, Owly? Hi, viewers. แต่นักพากย์โทปาสอะเสียงจีนอะ เป็น That's my name. Don't wear it out. เป็นคนที่ You คุ้นเคย guys ของ probably mentioned already, but I เป็นนักพากย์ work ขอ in ง the ฟูหัว strategic investment department at the ใน IPC Impact headquarters. ภาษาจีนนะ It's an แต่ honor ภาษา to ญี่ be ปุ่น here ภา for ษา Miss ญี่ปุ่น March กับ 7's show ภาษาญี่ปุ่นยัง today, ไม่ใช่ and to meet Miss เป็นนักพากย์คน Himeko. หนึ่งที่ Hi, ค่อน Topaz. ข้าง Nice to meet you too. Director Topaz. Me- What brings you here? A while ago, ประสบการณ์ we received กับ an สตู investment นี้อย่างยาวนาน application from the Interastral Peace Media Department. มากความสามารถอยู่ It seems the IPM's แต่ดูจาก presenter energy แล้ว wants น่าจะ to เป็น expand the ไม่น่าจะ program's ไม่น่าจะ reach. ทรงผัวน่าจะเป็นทรง As such, จะเชื่อม the เซนเทียน corporation sent a น่าจะ me ซนหน่อย to evaluate the program's performance. เดี๋ยวรอดู คุณเม Director ย์ใช่ไหม Topaz, I'll show you my expertise right now. ชอบนักพากย์ภาษาจีนมากเลย So without further ado, let's unveil version 1.4's eagerly awaited 5-star characters. During the first phase of 1.4 in the character Vent Warp, จะ gentle จะ eclipse บอก of ตู้ the กระชาแล้วใช่ไหม Trailblazers can acquire the limited 5-star character Jing Liu
And during the second phase of 1.4, ประกาศแล้วจริงหรือเฟสแรก character event warps will become และตามด้วย in the character event โทปัส warp เฟสหลัง sunset clause. ตู้จริงก็จะมี Trailblazers can obtain the ชิงหวิน limited 5-star ชิง characters เช่แล้วก็ซัม Topaz โปะ and Numby. Meanwhile, in the character ลุง event นะจะเป็นกำลังใจให้หลานๆที่จะเปิดกระชาในแพทหน้า the สู้ limited ๆนะ 5-star ใครที่รอ character อยู่ Zilla will be ถึงเวลา making แล้ว a return. And ส่วนเฟส I 2 almost เป็น forgot to โทปัส mention the วุ้ยไหนเฟิง 4-star character Guanifin ลูก้า will also be แล้ว a ก็ part of these 2 second phase สู้ฉาง character event warps. Look who's back! Huh? It's Zilla! Feels like forever since we last saw her in Bellabog. Characters aside, we're also eagerly anticipating version 1.4's 5-star light cones. And 1.4's รี first รันแล้วเหรอ phase เดี๋ยวนะ light เซเล่รี cones. รันเหรอ จริง The ปะ drop rate of the 5-star light cone เซเล่รีรันในครึ่งหลัง my own sword will be boosted. It's that sword-wielding beauty again. ซีล่า Standing there in the moonlight without her blindfold, amidst all those flowers. I shall be my own Quite sword the อันนี้เป็นไลฟ์คนประจำตัวของจิงริว Unforgettable. Meanwhile, in 1.4's second phase light cone event warps, the drop rates for the 5-star light อุ้ย cones ถือว่าประกาศรีรันเร็วมาก and เลย in นะ the night will be boosted. แล้ว Wow, เป็นตู้ Topaz คู่ is ด้วย so lucky to be surrounded by so many ส่วน cute และคนของ fluff โท balls. ปาจะเป็น Can we get one for Worrisome the Express, Bispo. Himeko? แมว แมวเต็มไปหมด I'm afraid that กับ might ของ not be possible. เซเล่อินเดีย I ไน remember Pom Pom saying they're not keen on having anything that sheds fur in the carriages. เอาล่ะ ใครที่ Pom sheds tons อยากได้เซเล่ of ตอนนี้โอ fur. กาสของคุณมาถึงแล้ว You know, น้องรีรัน characters คู่ like กับโท Numby ปาส make great companions. They're non-shedding, low ลุง maintenance, บอก and ความจริงได้ปะผู้ชายผู้หญิง super ผู้ชาย squishy. ผมเป็น Plus, ผู้ they ชาย can sniff out valuable treasures. ผมเป็นผู้ชายจริง Or what about adopting a talking bird? Like Owlie here. Wait, what? ๆ จริงปะเนี่ย จริง Absolutely not. I'm the ต้อง star ต้อง of the ต้องการ odd คำเย็น kid. จากใครแต่นะ And that wraps up ไม่ถาม today's warp and light cone มี segment. มีสตรีมเมอร์หลายคนเจอตัวจริงแล้ว Topaz, I was wondering, เสียงน่ารักไปทำยังไง how did นั่นดิ you rate ต้อง my ไปถาม performance? ต้องถามป้ากลับมาแล้วว่า Let's talk about ทำท่า that ไหนให้ผม later. ออกมาเป็นแบ The บนี้ reason I'm here for มันเป็น my ความผิดทาง show พันธุกรรม today เหรอ is ไม่ to รู้ present some small gifts to our นั่นน่ะสิ esteemed viewers on behalf of the IPC. I'm not the best at crafting presentation decks, but here is a slide I worked up. อุ้ยมีแอดเบรกผมเป็นผู้ชายจริงๆ มันก็เป็นจะเรียกว่าพรสวรรค์ก็ไม่ได้หรอกจริงๆมันก็ได้แหละ เพราะว่า มันไม่ใช่สิ่งที่ได้มาจากการฝึก เป็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วตอนเด็กก็คิดอยู่นะว่าถ้าโตขึ้นอาจจะเสียงแตกขึ้นซึ่งมันก็แตกนะแต่นี่ก็คือแตกแล้ว แต่นี่ก็คือแตกแล้วทำเสียงทุ้มได้แต่ว่าถ้าพูดเสียงทุ้มนานผมจะเครืองคอพี่ฉาละ แต่จะว่าไปมันก็มีบางช่วงที่มันแบบ เวลาเจอหน้ากันจริงๆแล้วถ้าเกิดก็เลยเสียงมันจะด้วยความเสียงที่มันเสียงจะไม่เสียงดูไม่เข้ากับหน้าตามันจะแบบ เป็นเฟอร์เรชั่นที่ไม่ค่อยน่าประทับใจแบบเขาจะแบบทำหน้าแบบสงสัยจริงว่าเอ๊ะทำไมเสียงเป็นแบบนั้น อาจจะหงุดหงิดนิดนึงแต่ก็อยู่มานานขนาดนี้ก็ชินแล้วแหละ In fact, me and my team are heading วันนี้เขา out เป็น to ฉวีวัน business on Eurillo 6 very แต่มันก็ดี soon. นะ มัน Taking part in สามารถเอา today's ไป program was a nice change of แกล้ง pace ค for น me. เวลาเล่นเกมออนไลน์ได้อะ Eurillo 6? ทำให้เขาค่อยเขวได้แป๊บหนึ่ง So, is this a debt collecting trip? I'm afraid I can't comment on internal IPC matters. That said, I heard the Express crew will be heading to Eurillo 6 for the Ui. Trailblaze Continuance Tail Future Brace Market. Continuance Available Looking forward to seeing อันนี้ you ไม่ all ใช่ in เควสปลุกเบิก Bellabog. แต่เป็นเควส How did you know about that? Preliminary research is crucial for the smooth progression of any project. Our data collection lead เขาเรียกอะไร informed เควสต่อ me เนื่อง about เหรอ a significant site on Eurillo 6, known as the Pillars of แล้วจะกลับไปที่ Creation, ซาริ a โรซิก memorial symbolizing centuries of Belabogian resistance. ยังว่าแผ่นนี้เรายังไม่ I ไป intend เพนา to โค pay a นี่ visit there with a few colleagues. Colleagues? Oh, where are my manners? แต่มัน Let me introduce them. หุ่นยนต์ปะ Senior staff, team leader, grunt, field personnel, and grunt, security personnel. They look pretty slick. อันนี้โมเดลเดียวกับ I can't help ยามที่อยู่ใน but เทรลเลอร์ wonder. ของคัฟกา Are เลย they enthusiastic about a trip to an ice planet?
I'm afraid enthusiasm doesn't come into it. The IPC's balance sheet isn't the best right now. We haven't got the น่าจะอา capital รมณ์ to ประมาณ outsource ค missions ล้าย like ๆเควส these. สลับฉากของ That เป็น explains ชิน the recent disturbance in the corporation. As if กลับที่ thousands of กลับไปที่ voices ดาวดวงเดิม suddenly sighed in exhaustion and were suddenly silenced. Let's set that aside for now. You know, I've heard all about the achievements of the Astral Express. เราอยากดูไลฟ์ภาษาอื่นอยู่นะแต่ว่า I also heard that the ด้วยความที่มันไม่มีซับอะ train's เราจะฟังไม่รู้ navigator เรื่อง was of unparalleled beauty and talent. It was a pleasure to meet you at last, Miss Himiko. ไปฟังเสียง Another reason for โท coming on the โท show ปาจากภาษา today. จีนมาแล้ว อ I อกไป hope ทาง I น้อง lived แบม up to เสียง your เข้ม expectations. เป็นแบมเสียงเข้มเหรอเพื่อเชื่อเสียงเสียงเข้มอุ้ย Next ก็ได้นะ time, คุณเมส let's ใช่ไหม see if we can วันนี้คุณเม meet สก็ up น่าจะ in มา person. I'm sure we can make that happen. Once your work in Belobog is done, perhaps you'd like to drop by the Express. It's a deal. I've always wanted to set eyes on the Express. Jeez. Can we get a room for these guys already? Get a room? What does that mean? As another gesture of the corporation's goodwill, I'd like to introduce a brand new event for everyone to take part in. Woohoo! Nice! ต่อไปจะประกาศ Recognized อีเวนต์ universally as the leading video game Ethereum brand, War. Ethereum Wars is set to unveil an offline fan event on Eurillo 6, the Interastral Tournament Festival. Interastral Wars? Tournament What's Festival that? ของ Think of it Zero as Six a holographic video game. To secure a spot in the grand final, contestants must collect and nurture ether spirits, which can be found within victory zones. Ether spirits? I'd venture to guess เก็บ they're สะสม much Ether like Numby Spirit here. คืออะไรอ่ะ Digital replicas of creatures designed to serve as combat companions. Right you are, Miss Himiko. Your knowledge in this area is surprising. I've heard a thing or two about the IPC's research and cultivation programs. เอ๊ะ Am I right in assuming that เรา the aim of this เราเห็นอยู่ event ให้ is แปล to กๆ analyze the เราได้เล่นเป็น suitability of different มอนสเตอร์เหรอ species as fighting companions? เฮ้ย Correct. อะไรเนี่ย And we stand by our promise that no real-life creatures will be harmed during Ethereum Wars. The IPC has renovated an old weapons testing ground to serve as a tournament venue. ได้เล่นเป็น They've also set up victory Gà zones in cổng. different locations. Cái Curtis bộ. Space Station, Eurillo 6, and the Xianzhou Laofu. Those who manage to defeat the championship contenders in each victory zone and complete the hyperlink challenges will be greeted with generous rewards. It's also worth noting that ether spirits, both allied and enemy alike, are classified into 3 types: mechanical, humanoid, and aberrant. In combat, these types have a มี cyclical relationship เขาเรียกอะไร with each Table one 3 ประเภท countering another. Attacking enemies that are vulnerable to your current ether อะไร spirit type mechanical will allow you to deal humanoid extra กับ damage. apparent คืออะไร Oh, so picking a type that หุ่นยน counters ต์ your มอนสเตอร์ opponents กับ is มนุษย์ super ใช่ไหม important. You got it. Furthermore, as you advance through the competition, you'll gain access to the even more formidable Overlord ก็คือเราจะไม่ได้ใช้ตัวละคร spirits, เราเล่นในอี which เวน can ต์ be นี้ developed to boost their แต่ combat ได้ prowess. ใช้ของอีเวนต์ So ไป the ต่อสู้กัน deeper you delve into the competition, the fiercer the fights become. This is gonna be quite the contest. ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศดี You จะได้ไม่เอียน you okay there, March แบท 7th? เทิลของตัวละครมากเกินไป Ether spirit, copy. Let's see. Whoa, a gold Albert. มันเหมือนไอ้นั่นปะ March! โปเกมอน Do I ที่จับ look โปเกมอน like แล้วก็ไปสู้กัน some to you? You can't just collect anything and everything. Just curious. A reminder to our esteemed contestants. Numerous players from across the universe will be partaking in Ethereum Wars. As you progress, new opponents will be revealed. After completing all challenges, exhibition matches await, where you might end up face-to-face with some unexpected opponents. อุ้ย And should you คู่ต่อสู้ rise to ที่ the occasion and ไม่คาดคิด overcome the Interastral Tournament Festival challenges, you'll อ๋อ receive IPC เราจะได้สู้ sponsored กับ eligibility for a specially selected Table เหรอ 4-star character. And there you have it. อ๋อไม่ใช่ Full rundown on Ethereum Wars. Hope you all have fun and remember to ตัว treat ละคร your แจกใน combat อีเวนต์นี่เหรอ companions kindly. ฮะหรือผมอ่านผิด เดี๋ยวนะ I've got a meeting to get to. Bye for now. Huh? You're leaving so Oh. soon? โทรป้าไทยแล้ว But I'm sure our paths will cross again. Over to you and Albert. Keep up the good work. There will be a year-end bonus for everyone when we roll out the new project. Thank you, Director. Your wisdom, foresight, and mentorship know no bounds. Take care now. Stay safe out there. I should be going too. There's some maintenance on the Express to attend to. Hope to catch you all soon.
Thanks for all the help, Himeko. See you soon. เอ้า Are they gone? ไปหมดแล้ว Gone? Topaz and Himeko. I think so. Sure. Yes. Take a look for yourself. อืม See? Told you. All gone. Nobody here but me. Nobody else on the line. Whew, that's a relief. All those gifts. If you ask me, Topaz is just abusing her position to engage in โอ้ a เบิร์ด personal น่าจะกลัวโท pastime. พาสอยู่ระดับหนึ่ง Topaz's personal เรียกว่า pastime? director ใช่ไหม What's that? Isn't it obvious to you? Maybe you should take another look at the specifics of this event. Let me think. แล้วมีอีเวนต์อีกอยู่ I got it! So Topaz's personal pastime is hunting. Duh? งาน Hunting? อดิเรกของโทพาสคือการล่า What gave you that impression? Well, isn't that right though? I'll show you. This event is all about sneaking up slowly and then... Hey! Whoa. Slow down a second. Topaz's pastime is cuddling creatures, not hunting them. As soon as she gets home, she grabs her pets and cuddles the heck out of them. She's got hundreds at her company apartment. Huh? Did you say hundreds? How does she have the space? Well, her company เจ๊เลี้ยงสัตว์ apartment เป็น is 100 ตัวเลยเหรอ เดี๋ยว an ecological starship. Meanwhile, my favorite butts in his studio from the 2020s. Topaz lives it up in a giant starship over at corporate HQ. Well, I get Topaz by มียาน on อวกาศ packed เป็น lunches ของ in the ตัวเอง middle of nowhere. Hang in there, Albert. Let's shift our attention to some of the other thrilling events coming our way. ตลกเสียงเอาเบิร์ด First อ่ะ off, during the 1.4 release, the Planar Infinity event is making its Planar debut. Infinity. Herda and 3 other members of the Genius Society made some small Simulator renovations อะไรเหรอ to the simulated universe, but each of them threw a มี spanner อีเวน in ต์ the ซิมอยู่ works. With the code damage, the universe is beginning to expand exponentially. Madam Herda wanted me to pass a message on to our trailblazers. Don't panic, just a minor bug. You will be compensated. Minor bug? เพื่อนเหมย Really? It doesn't sound like it. It's true! The spanners in question cause the simulated universe's blessings and curios to multiply. As such, in Planar Infinity's ordinary plane challenges, trailblazers can obtain some wonderful buffs. For example? For example, a cosmic big lotto that won't disappoint. Oh, wow! See what I mean? Following an ordinary plane challenge, trailblazers will enter Herda's manic plane with their buffs in tow. Every time trailblazers successfully challenge a wave of enemies, a floor is successfully cleared. As floors are cleared, trailblazers will face off against increasingly difficult enemies until... Uh-oh. I knew there was a catch. Now we have to fight attrition warfare? Herda wants to test the limits of the simulated universe's memory. Don't panic, Ms. March. As long as trailblazers obtain as many buffs as they can in the ordinary plane challenges, they'll be able to face down the manic plane with full strength. Trust me, in the simulated universe, anything is possible. Really? I don't believe you. You must ก็จะเป็น believe ซีรีส์ที่มี me. บั I ฟ promise, กับ trailblazers. It's a ข walk อง in the หายาก park. I'm begging you. พิเศษออกไป Now I really don't believe you. And of course, where would version 1.4 be without the ever เรามีกว่า10 ไป stimulating check-in 10 เหรอ event? 10 ไหม Come on, y'all. Give it up for the best. 10 Let's hear it for checking in. จากเช็คอิน7 วัน Check in, check in. Also in 1.4, we'll be welcoming อ่ะเจ๊ in มา a ได้สุดยอดใช่เจ๊ story มาเป็นโฮโลแกรม replay feature. When interacting สวัส with ดีครับ characters in สวัสดี the ครับ story, trailblazers can now pause เอ้ย dialogue and review สิ่งนี้ surrounding คุณภาพ context. ชีวิตผมต้องการสิ่งนี้ Juicy สตอรี่ and รีแคป tasty เพราะบางทีผมก็ exposition buried under เมื่อ trivia แล้วไม่ได้อ่านหรืออ่านแล้วแบบไม่เข้าใจ rediscovered. This doesn't mean you can make new choices, though. So always make choices that you know you won't regret. We'll also be seeing the return of the planar fissure and realm of the strange อ่า event. ซีรี During คูณ the 2ป่ะ events, successfully challenging the simulated universe แล้วก็ and Carbon cavern corrosion Corruption can earn Release you a คูณ 2 set ป่ะ amount of double rewards. อ่ะใช่ Nice! Double rewards! ซีรีคูณ Some people are farming the Release cavern คูณ like 2 crazy
every กับ day. คูณ They can save themselves some time. Would you be one of those people, Miss March? Me? No way. Pom Pom never stops talking about that mysterious recipe they found. Things are gonna get real busy soon. And what's a เมนูอาหาร recipe ของ gotta ปอม do ปอม with being busy? It's not just the recipe. Pom Pom's been talking about organizing a whole food tour event. พี่บอกทีว่าประเทศผมมีคอนแลบ Nobody พี่ even บอก knows มา where นะ the recipe ของ came ของ from. จีนตอนนี้มี What คอลแล if บกับ Pom Pom runs into KFC bad ใช่ไหม guys on the tour? I need to protect the พี่บอกมา conductor. มีคอลแลบที่ประเทศไทยด้วยพี่ตะโก You น wanna บอกมา pose เดี๋ยวนี้ as a bodyguard to get a bunch of free snacks. มี Hey, ปอมปอม that's เบสน่าจะเป็ slander. น The อุ้ย food tour มัน will คือ be เข็มกัด following ใช่ไหม the express around the แล้วก็ world. คิลิกสแตนกับ Keep ตั๋ว your eyes peeled for official ตั๋ววิบวับ announcements on when and where we'll be Holographic. stopping. Hey, I'm the one that leaves people in suspense อ่า around here. ผมเสียตังค์อีกแล้วผมจะต้องเสียตังค์อีกแล้ว And คือประเด็น now คือ for the ตอนนี้ moment you've all been waiting for. ร้านรังดาวพิเชียล Redemption เพิ่งปล่อย Codes, Like codes, good. codes. กู๊ดเจ้ายนจันทากับผู้ชวนแล้วแบบ ผมแบบทางจะรั่ว ไม่รั่วไปแล้วลุงนัทบอกเขาไปว่ามันรั่วไปแล้วกรี๊ด on October 11th. PlayStation 5 is a perfect platform for this space journey, allowing our team to tap into full potential of the console. ใช่รีแคปมาแล้วสุดยอด เราจะได้แบบ of Honkai StarRail is only ได้ getting อ่าน started. ย้อน Now with แช added ทได้ technical features on เอ้ย PlayStation ย้อนได้หรอก 5, we invite PlayStation gamers worldwide to join us in this breathtaking space นี่ก็เป็น fantasy. โฆษณา Climb ว่า aboard PlayStation the 5 วันที่ 11 นี้ Express on this จะเล่น October 11th. องค์ไคสตาร์เรลได้แล้วนะ Adventure กราฟิกแบบ has no limits. And may this จริง journey ๆ lead ของ us PlayStation 5 onward. ไปสัมผัสได้ เครื่องแรงแบบระดับมีเครื่องบินเจ็ต Well, that's everything แลน for ดิ้งที่บ้าน today. Thanks for tuning อย่า in แซะ to our PlayStation 5 program and PlayStation see 5 Wait, เครื่องมันเสียงดังปะน่าสมัยแล้วปะ who's the หรือว่า main ยังดังอยู่ไม่ presenter รู้ here? Shouldn't I be the one สวัส to ดี bring หลาน the น้ำซี show ตา to a ส close? วัสดีครับ My bad. Force a habit. In that ส่วนฟิกเกอร์ case, ที่ก็ is จอ there รอมันเกิด anything our main เออ presenter มัน would ใกล้ like จะ to เดือน say 11 แล้ว to ใช่ the ไหม audience? มันใกล้จะเดือน11 แล้ว แต่เดือนเนี้ยของของ Oh รี yeah, แพคเตอร์ don't ประกาศ forget to like, follow, and ประกาศ share. ฟิกเกอ Let's ร์ get to 50 จู billion รันเดลกับ views. กู๊ด 50 billion. You might want to take a Art few book ใช่ไหม zeros out there, Mark. น่าจะเป็นของขั้นเลยอะผมว่า Anyway, I got a flap. เพราะของจริง They're not paying me enough overtime. ของจริงน่าจะอยู่เดือน So 11 whether แต่ or ของแถ not มรอบนี้ your ไม่ world has ยัง a ไม่ day night sight. ยังไม่ถูกใจผม Good มันเป็น morning, good พวงกุญแจ afternoon, and get yourself อะ home คริลิกรูป already. เคียนาใช่ไหม Albert ที่มีรูป South. Bye-bye. โพลารอยด์เคียนาอยู่ข้างใน You ก็เลย really ไม่โดน need อะไร a แต่ผม break ว่า for เดือน it. 11 ผลไม่รอด ผมน่าจะโดน Anyway, เอลิเซียแบบระเบิดกระเป๋าตังค์ so, ผมจะร้อง That's ไห้ all for today's program. Thanks a lot for tuning in. I'm your host, March 7th. Wishing all you guys a great day. อย่าเพิ่งไปมิสกิ เรานึกว่าจะมีอะไรเกี่ยวกับเธอเพิ่ม หรือเธอแค่มาเป็นเจ้าหน้าที่ พิธีกรของไลฟ์จริงๆ เอ้ายังไม่จบ Finally, I'm exhausted. มันจะมีอะไรอีกไหมในแผ่นนี้เกี่ยวกับเธอ Huh? Really? Oh, thank you. Actually, I was feeling super nervous. แต่น่าจะแบบเร็วๆเนี้ยในเรื่องบทต่อไปจะต้องโฟกัสที่ no. มีนาเรื่องไม่ก็แบบ You guys did all the hard work. Thank you. Huh? Is the program link up already? I'll share it with my friend. Hey, you see my stream just now? มีการใช้ไปบอกเพื่อนด้วยว่า You said you'd be tuning in. ได้ดูสตรีมที่ทางไปเป็นพิธีกรมั้ง Already up, by the way. I just shared with you. แต่เราไม่ Remember มั่นใจว่า to มันจะเป็น watch the whole เรื่อง thing. ดาวต่อไปมันจะพูดถึงเลย I'll ไหม be checking. เรารู้แค่ว่าดาวต่อไปที่เมโกะจะต้องลงจากรถไฟไปด้วย โอเค เป็นแค่โมเมนต์น่ารักตอนท้ายสตรีม จบละงั้นในเรื่องมาซิเวนน่าจะยังอีกสักพักกว่าจะไปโฟกัส อุ้ยโอเคหมุนมี3โค้ดครบไหม เปิดตัวไหนไหมครับ ลุงนั้นน่าจะไม่ได้เปิดใครเลยของทั้งจริงเรียวแล้วก็โทปัสลุงนั้นน่าจะเป็นเราเปิดอาร์เจนติจริงๆอะโทปัสก็อยากได้นะ เป็นตัวดาเมจธาตุไฟใช่ไหม แต่ไม่รู้เดี๋ยวดูกัน ถ้าจะหยอดผมสามารถแบบหยอดตู้ละ10 รูแล้วก็แบบข้ามไปได้จริงๆไอดีผมอะไฟก็ยังไม่มีตัวดาเมจน้ำแข็งก็ยังไม่มีกัน แต่ว่าผมสนใจอาร์เจนติมากกว่า
ก็เลยแบบเอาตัวที่ไว้ก่อนก็เลยคิดว่าแผ่นนี้น่าจะเก็บแล้วก็แพท 1.5 ใช่ไหมเขาดริปมาแล้วว่า 1.5 จะมีอันเจนติกับเขาชื่ออะไรนะ ไม่ได้จะกด F1 ลูกนัดกด F11 ผมเติมโค้ดตรงนี้ได้ไหมได้เติมโค้ดที่ไหนไม่ใช่ P-Digit ผมไม่ได้จะ P-Digit PS5 เลยนะโอเคปีปูพี่ครับผมเติมโค้ดตรงไหน เปิดเว็บล้างดาวดิอ่ะเดี๋ยวมันจะเงียบกลับไปเปิดเสียงเกมหนึ่งเดี๋ยวนะสรุปแล้วนี่กี่ชั่วโมง เกือบ1 ชั่วโมงอยู่นะ นึกว่าจะไม่เกิน30 นาทีวันนี้มันก็นานอยู่นะ เดี๋ยวเติมโค้ดเสร็จผมจะลงไปอาบน้ำก่อนผมยังไม่อาบน้ำผมแค่ถอดเสื้อผ้าออกแล้วก็มาขึ้นสตรีม ถอดเสื้อออกแล้วมาขึ้นสตรีมไม่ใช่ตัวนี้แป๊บนึงนะ ขอล็อกอินแป๊บนึงแล้วนั้นก็ไม่ได้พิน ไม่ได้พินโค้ดอะไรเลย แต่จริงๆเดี๋ยวสักพักเขาน่าจะมีในแลบให้กดเอาปะแต่ว่าผมใจร้อนเดี๋ยวผมลืมแล้วก็อีกหนึ่งซีมากดเติมในเกมแน่นอนคุณก็เปิดเกมใช่เหรออ้าวโจละ แต่ดีไซน์แบบสาวๆดีๆทั้งนั้นใครที่รออาจารย์จิงริ้วอาจารย์ย่าจิงริ้วพอโทรป้าเจอก็ขอให้โชคดีเห็นของดูละสวยดีอาจจะยังไม่โกะลงไปด้วยทำไมรางมันไม่ดีแปลกๆก็เสียวใส่นะแต่ทุกครั้งมันยังไม่มีใครเป็นอะไรไงทุกคนอย่าเพิ่งคิดมากเจ๊แค่ได้เวลาลงจากรถไฟแล้วเฉยๆผมพาแบบไปดูกู๊ดแป๊บหนึ่งเลย ไม่ใช่เดี๋ยวเราอยู่ในไร่ล่างดาวเขียนการแปลชื่อคอแลบสตาร์ดูมเรลเวของเราเดาว่าของเดือนนี้ Impact เดือนนั้นน่าจะยังไม่ใส่เต็มน่าจะแบบเป็นของดักเฉยๆมีสแตมกับอาร์ตบุ๊กใช่ไหมอาร์ตบุ๊กเดี๋ยวเรารอเดือนเมษาของกัปตันที่ทำกิจกรรมก็จะได้อันนี้เป็นเวอร์ชันจีนด้วยถ้าเอาจีนมาผมอ่านไม่ออกดีเดี๋ยวรอเล่นมากิจเดือนเมษาส่วนอันนี้เป็นสแตมแต่ผมชอบแผ่นออกมาวันนี้มากเลยมันสวยมีอันนี้ใช่ไหมกี่ชิ้น30 ชิ้นปะที่แบบตอน1 ทุ่มวันที่3ลดเลยอยู่ประมาณ50 บาทไทยปะเนี่ยดูดีช่วงนี้เขาขายกู๊ดตั้งเหิงอยู่ตอนนี้ก็เปิดจองเนนโดรอยของตั้งเหิงเรียบร้อยละก็คือฝั่งดอมกินชินมองแล้วแบบมองอะไรแล้วเนนโดรอยของตัวที่ประกาศของเกนชินแบบยังไม่มีข่าวแต่ของตั้งเหิงคือแบบออกมาเสร็จทาสีเรียบร้อยพร้อมเปิดจองแล้วแบบเดือน11พร้อมส่งไอ้นี่ล่ะส่งชิกิชิของคนที่จองให้แบบโคตรเร็วแล้วก็ของแถมคนที่จองกูรอบนี้จะเป็นโพลารอยด์เซตเป็นโพลารอยด์กับโปสการ์ดใช่ไหมอันนี้เป็นโพลารอยด์อันนี้เป็นโปสการ์ดมี2 เซตสุ่มลาย2 เซตสุ่มจาก1 ใน 2ก็จะเป็นเซตเจ้ายนจันกับเซตผู้เฉินอันนี้เป็นชิกิชิของแถมค่าจอง50 หยวนราคาเต็มเท่าไหร่ราคาเต็ม325ถ้าจอง50ก็คือต้องจ่ายอีก275 หยวนตอนของออกประกาศ
อ๋อโอเค เสร็จน่าจะประมาณเดือนมิถุนาปีหน้า ก็ไม่ต้องรีบ แต่ก็ต้องจอง ถ้าอยากได้ชิกิชิแต่กู แต่กูนี่แบบน่ารักเกินไปผมไม่ใส่ น่ารักเกินไปผมไม่ใส่ แล้วก็มีกู๊ดผู้ชวนกับลิงก์อันนี้เป็นเข็มกลัดอันนี้เป็นเขาเรียกอะไรชิกิชิที่มีอะคริลิก งงไหมชิกิชิที่เป็นอะคริลิก เอาเป็นว่ามันเคลือบอะคริลิกโคตติ้งอะคริลิกชั้นนอกชั้น 1ปะถ้าเราจำไม่ผิด อันนี้เป็นอะคริลิกที่มีกลิตเตอร์ข้างในอันนี้ก็เป็นแท่นแต่อันนี้เป็นแบบชิ้นเล็กอันนี้เป็นแบบแท่นตั้งแล้วก็กู๊ดตั้งหึงเวอร์ชันตอนชุดท่องเที่ยว ผมจำชื่อแคมเปญไม่ได้อุ้ยแต่อันนี้น่ารักจังพวงเอ้ยไม่ใช่พวงกุญแจเข็มกลัดอันนี้พวงกุญแจพวงกุญแจนี่น่าจะเป็นโพสต์อิทปะอันนี้เป็นสติกเกอร์หมดละพอหมดช่วงราคาของ โอเคน่าจะมีอะไรอีกไหมมีเทเลอร์เดี๋ยวเราดูเทเลอร์อีกรอบหนึ่งแล้วกันพี่ลงเทเลอร์หรือยังอ๋อแล้วก็วันนี้หรอวันนี้ปะหรือพรุ่งนี้วันไหนที่เป็นวันไหว้พระจันทร์ผมไม่รู้ผมไม่ใช่คนจีนผมไม่รู้เขาไหว้พระจันทร์กันวันไหนคืนนี้หรอหรือคืนพรุ่งนี้ยังไงก็สุขสันต์วันไหว้พระจันทร์กันนะเป็นช่วงหยุดยาวจีนเนี่ยปะช่วงนี้ช่วงวันชาติวันไหว้พระจันทร์ซัมติงเขาอะซื้อแผ่นรองเมาส์มาใส่กรอบน่าจะสวยดีอุ้ยแผ่นรองเมาส์ใส่กรอบแล้วมันอันใหญ่นะคุณชวีวันมันเป็นแบบแผ่นรองเมาส์แบบ แบบวางคีย์บอร์ดกับไอ้นั่นอะ มันเป็นไซส์40 คูณ 70 เซนอะ เป็นไซส์วางแบบแผ่นคีย์บอร์ดกับเมาส์เลย แต่มันสวยแบบตะโกน เหมาะแก่การเอาไปแปะฝาบ้านมากกว่าเอามาลองเมาส์ ส่วนใครที่สนกูเจ้ายนหรือผู้ชวนลิงก็ไปตามกันที่ไปตามเองหรือจะไปหาร้านฮิวก็สู้ๆนะลุงนัทฮิวเองแล้ว เจ็บปวด จะกรีดร้องแบบต่างแบบระเบิดออกจากกระเป๋าแบบตุ้มตุ้มตุ้มเดี๋ยวอาทิตย์หน้าแฮปสปอยนิดนึงเดี๋ยวจะมีผมมานั่งแกะกู๊ดหมดเซสชั่นหมดเซสชั่นรังดาแล้วเดี๋ยวผมจะมานั่งแกะฟิกเกอร์เจ้าเซียวกับกู๊ดที่นี่มีฟิกเกอร์เซียวไหมแต่จริงๆมีฟิกเกอร์เทผมยังไม่ได้กดมานะแต่ว่ามันออกแล้วก็เดือน9ตามที่ออกเดี๋ยวผมจะมานั่งแกะฟิกเกอร์เซียวอีกหน้าในสภาพชุดเอเธอร์เพราะว่าไม่อยากใส่ชุดเซียว ผมเป็นคนที่แต่งเซียวไม่ขึ้นจริงๆแต่ว่านั่นแหละจองชุดเอเธอร์มาแล้วก็เลยใส่เธอกันแล้วก็จะมีกู๊ดตุ๊กตาเทพมาผมซื้อตุ๊กตาเทพมา5 ตัวน่าจะมาภายในอาทิตย์หน้าน่าจะทันในอาทิตย์หน้าเดี๋ยวบอกอีกทีว่าวันไหนเดี๋ยวเจอกันกับลุงนัทในสภาพคอสเพย์เธอ เดี๋ยวผมประกาศอีกทีว่าเป็นจานอังคารหรือพุธพูดได้ไหมวะ2 3 4ไม่ใช่ว่าอังคารน่าจะอย่างนั้นเฮ้ยจุ่มแล้วได้เลยสแตมป์เอาไว้บูชาเลยเราไม่ใช้แต่บางทีแผ่นรองเมาส์ก็ไม่ได้มีไว้ใช้เอาไว้แบบแปะผนังบ้าน เดี๋ยวไว้เจอกันกับกู๊ดอาทิตย์หน้าฟิกเกอร์เซียวไปไหนแล้วไม่ลองเขาออกไปไหนแล้ว ไม่รู้ แต่ดีเกินวิชอบหน้านี้ ชอบหน้านี้มันแบบเอื้อมระอามีใบเมเปิลกับหอกแล้วก็โทรศัพท์ถือว่าครบนะโอเคเขาลงพีวียังผมอยากดูพีวีไม่ใช่อะไรน่าจะลงแล้วแหละใช่ไหม
ลงแล้วลงนั้นผมต้องไปที่ไหนทุกคนนั่งดูไลฟ์สเปเชียลโปรแกรมกันหมดเลยผมปวดหัวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราดูสีภาษาแล้วกันขออนุญาตปิดเสียงเกมแป๊บนึงแป๊บใจเย็นพี่มันมีเสียงจาก browser source อันหนึ่งถูกไหมน่าจะถูกโอเคเราจะดูภาษาอะไรก่อนอันนี้ภาษาจีนบางทีผมก็รู้สึกว่ามันดังเกินไป มันจะรุนแรงไหมว่าเป็นเหมือนอีเวนต์เอาโปเกมอนไปตีกัน น่าจะกาวเยอะอยู่อีเวนต์นี้ผมรู้สึก แต่น่าจะบันเทิงแบบบันเทิงมากๆแต่ที่น่าสนกว่าน่าจะเป็นเควส continuation quest เขาบอกโรเนียปรีแตก是为了向联盟自首，直面过往的罪愆。此去一别，也许是永别。剑出无悔。月色为鉴，แต่ที่เก่งกว่าจานจิงหลิวก็คือจิงหยวนปะที่ทำยังไงถึงยังไม่เป็นมาราสตักทำไมถึงยังมีชีวิตปกติสุขได้มันน่าจะเจ็บจนชาแต่ว่าเขาน่าจะ manage ตัวเองได้อยู่นะก็คืออยู่ในทุกเหตุการณ์แต่ว่ายังเป็นคนปกติได้อยู่ สงสารจิงหยวนอันนี้เป็นอีเวนต์ใช่ไหมผมแค่อยากฟังเสียงนักพากย์แต่ละคนแล้วก็เกาหลีเหรอกับญี่ปุ่นงั้นเดี๋ยวเอาเกาหลีกันก็ได้อังกฤษเอาไว้สุดท้ายเพราะเราเพิ่งดูไปพี่ไม่มีซับ พี่ไม่มีซับอังกฤษแต่พี่จะแปลออโต้ทรานสเลทให้ผมเหรอแต่ว่าวันนี้ไลฟ์แพทช์แต่ละภาษาก็คือดึงนักพากย์มากันหมดเลยใช่ไหมของไลฟ์เกาหลีก็เป็นนักพากย์เกาหลีไลฟ์ญี่ปุ่นก็เป็นนักพากย์ญี่ปุ่นโอ้อันนี้เสียงเกาหลีเหรอenergy สุดสดใสอ่ะ
연맹에 자수하고 과거의 죄업을 마주하기 ผม 위해서 เผยซับเกาหลีให้ก็ได้พี่ผมรู้สึกว่าซับมันแปลก 이 만남을 끝으로 아마 영원히 너희를 못 보게 될지도 몰라. 검 돌이킬 수 없다. 햇빛을 검으로. 구름 위 오전 사도. 이젠 작별할 때가 왔군. เราว่าเควสภารกิจเพื่อเริ่มทางของซิงเกิลอะน่าจะตึง น่าจะตึงจนซึมอีกแน่ๆเลย พอกลับไปประเด็นเรื่องคราวในครีนเจ็ดอะต่อไปสิ่งญี่ปุ่นแต่เราจะไม่ได้เพราะสิ่งญี่ปุ่นนักพากย์เป็นใครแล้วก็แบบโลที่เคยพากย์มาเป็นใครมั่ง一緒に踊りましょう。私たちでこの完璧なフェスティバルをクライマックスに導くのです。道理でこういう言葉があるわけだ。お金は借りた方が偉い。言ってカブ。ทำไมเป็นชนิดนะ ชื่อญี่ปุ่นน้องแปลแบบนั้นเหรอ หัวใช้เท้าเหรอ วิแต่ชอบการใช้สรรพนามแทนตัวของญี่ปุ่นมันแบบอะไรนะว่าดาวะเหรอแบบเลดี้สมัยก่อนใช้กัน 互いに別れを告げる時間だ แต่เราว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเจออาจารย์ย่าจิงหลิวที่ดาวที่เรือรบลำอื่นอีกแน่ๆเลยเพราะเหมือนสงครามมันยังไม่จบเขาจะระเบิดกันบึ้มบั้มแล้วตีทิ้ง ในที่สุดก็มีอันที่มีซับไทยใจเย็นใจเย็นใจเย็นMy friends, join me in this dance. Let's bring this exquisite celebration to its climax. Billabong might be in arrears, but I'm out of pocket. Go Natty! เพราะว่าเดซี่อังกฤษกับจีนนะใกล้เคียงกันแต่เกาหลีไปเวแบบสดใสเลย I returned to the Law Fu so I could surrender myself to the Alliance.
and atone แต่รู้จักนัก for พาก my ย์อังกฤษคนนี้เป็น sins. เขาเป็นคุณอมารีใช่ไหมที่เป็นนักร้องโคเวอร์อันนี้สอง This will be the last you see of me. ตอนนี้เป็นนักพากย์แล้ว คือเสียงเขาเข้ากับคาแรคเตอร์นะ ผมโอเค Sword war. Blade of moonlight. High cloud quintet. ห้าผู้กล้าเหนือเมฆาชื่อนี้ Time to say goodbye. คราวไนท์ควินเต็ดห้าผู้กล้าเหนือเมฆาชื่อนี่แหละ โอเค อันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ ก่อนเดี๋ยวผมไปอาบน้ำแล้วค่อยขึ้นไลฟ์ฟีดตอนน่าจะประมาณ3 ทุ่มครึ่งเหมือนเดิม เดี๋ยวกลับมาเจอกันกับเควสเพื่อนร่วมทางของ3 คนที่เหลือทำไมโดดพี่ต้าหนึ่งมันน่ารักขนาดนี้ใช่ไหมไม่หลอกโดนแซวแน่นอนเกมพี่เราไปใช้แล้ว โปเกมอนอีเวนต์จับโปเกมอนไปตีกันเมื่อกี้ชินก็มีเอาฟังกัสไปตีเห็ดใช่ปะ เอาเห็ดไปตีกัน ของ Impact ก็มีเหมือนกันที่เป็นอีเวนต์นั่นใช่ไหมเขาเรียกอะไรนะ ตอนที่ไปทะเลเหรอ ไม่ใช่ทะเลจับปีศาจลงไปแบบไปตีกัน อ่ะ เดี๋ยวค่อยกลับมาทีตอนประมาณ3 ทุ่มครึ่งอย่าลืมไปรับเพชรกัน800 เพชร เดี๋ยวนี้น่าจะเล่น3 คนจบเลย คิดว่าน่าจะจบในคืนนี้โอเคเดี๋ยวผมขอละไปหาน้ำเดี๋ยวเจอกัน3 ทุ่มครึ่งครับ ใช่อีเวนต์ชาน้องชาใช่อีเวนต์ที่เคียนาไปกินเนื้อปีศาจของไก่ เดี๋ยวไปเจอกันอย่าลืมเติมโค้ดนะโค้ดน่าจะหมดอายุแบบภายในคืนนี้เดี๋ยวนะ ผมต้องเลทปะฝั่งทวิชแป๊บหนึ่งขอลาผมแป๊บหนึ่งโอ้เดี๋ยวนะขอผมแก้เลยแป๊บหนึ่ง โอเคเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามีใครสตรีมดังดาวอยู่ตอนนี้ น่าจะมีกันอยู่ปึ๊บพับนี่ร้านใหม่กับร้านนัสเหรอมีคนคามิล่าเราเปิดเสียงเต็งซ้อนกัน ลูกนัสไปไหนดี ไปร้านใหม่แล้วกันผมยังไม่เคยเลทไปเลย รู้สึก ขอตั้งเลทแป๊บนึงใครที่ไม่กด follow ร้านใหม่ก็อย่าลืมฝากไป follow ได้ เดี๋ยวผมอาบน้ำเดี๋ยวกลับมาบ้าบู ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ OBS
รที่ทานข้าวเย็นอยู่ก็ enjoy the meal enjoy the night เจอกันที่2 ทุ่มแล้วจะนอนเลยเหรอไม่รู้ถ้าใครจะไปนอนเลยผมจะบอกฟันดีล่วงหน้าแต่ว่าถ้าเกิดใครจะกลับมาดูผมเล่นเควสดังดาวต่อก็เดี๋ยวเจอกัน3 ทุ่มครึ่งขอบคุณทุกคนครับบ๊ายบาย